Ҫӗнӗ килнӗ ярмарка пӗрремӗш кун кӑна ӗҫлет-ха. «Мегастрой» гипермаркет умӗнчи лапамра халӑх вара пасарти пек хӗвӗшет. 30 регионтан килнӗ 70 предприяти хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче куҫ алчӑрамалӑх чаплӑ юр-вар сӗнеҫҫӗ. Сентресем ҫинче тӗтӗмленӗ, тӑварланӑ, чӗрӗлле шӑтнӑ пулӑ чӗлхе-ҫӑвара ҫуллаттарать. Качака сӗтӗнчен янтӑланӑ чӑкӑт ҫаврисем Абхази пуянлӑхне палӑртаҫҫӗ. Маларах кайсан вара Китайпа Инди улӑхӗсенче пухнӑ чей вӗретмелли чечек-курӑк сутаҫҫӗ. Юн пусӑмне чакараканни те, ыйӑх килтерекенни те, юрату авӑрне ӳкерекенни те пур кунта. Ӗҫме ҫумне ҫимине сӗнеҫҫӗ пылак сутакансем. Хӗвел анӑҫри халва, шерпет, пыл. Тӗрлӗ тӗслӗ мармеладсене вара хут курупкара та, кӗленче савӑтра та сутаҫҫӗ. Уяв кӗреки пекех илпеклӗ ярмӑрккӑра сӑйланипе пӗрлех кирлӗ тум-юмпа тивӗҫтерме пулать кирек кама. Тӗве ҫӑмӗнчен ҫыхнӑ кӗпесене, алсиш-нускисене Монголирен илсе килнӗ. Парнелӗх те, хуҫалӑхра харпӑр хӑй усӑ курмалӑх та кирлӗ тавар куҫ тулли. Ваттисем калашле, ҫиччӗ илтиччен пӗрре килсе курмалла. Ярмӑрккӑ нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗччен ӗҫлет.